teman-teman, sekarang kita akan buat untuk semprot ayam, khususnya yang sering kena snot. Biasanya mata berlendir atau yang biasa kena IB yang sering ngorok-ngorok. Nah, ini kita buat untuk obatnya. Bahan-bahan yang kita perlukan: air putih dengan semprotan sebanyak 1 liter 100 ml. Kemudian betadin atau iodin atau sejenisnya. Ini yang kecil ini harga Rp5.000. Dan GPU ini obat urut yang warna ini. Kita butuh untuk ini 1 liter kita butuh 3,2 mili. Kemudian ini sabun cuci piring merek apa saja sembarang, mau ekonomi mau sunlight atau merek apapun, yang penting dia sabun cair untuk cuci piring. Kemudian kita butuh spoil. Nah, jadi untuk betadin kita masukkan 10 mili betadin kita akan masukkan 10 mili untuk 1 liter air ini. Kita masukkan semua untuk 1 liter air ini, bisa habis. Ya, jadi betadin ini kita gunakan 1 liter itu untuk 1 liter air itu 10 mili. Jadi kita habiskan ini. Kemudian kita ambil untuk ini, kita menggunakan jarum. Kita ambil sebanyak 3,2. Ini satu. Ambil lagi. Ini kita harus hati-hati. Terus 2,2 berarti 3,2. Nah, untuk sabunnya kita 2 tetes saja. 2 tetes cukup. Satu, 2. Kita gunakan sedikit saja. Jadi ini sudah cukup. Kita tutup. Kemudian kita mantap dulu. Nah, alat-alatnya ini semua. Terus ini kita aduk sampai tercampur. Ini. Setelah kita membuat cairan kemarin, dia karena iodin berwarna merah, tapi setelah kita diamkan selama 12 jam, nah ini berubah jadi putih. Jadi ini yang kemarin dia berwarna merah, begitu kita diamkan dia berubah menjadi warna putih seperti ini. Dari warna merah berubah menjadi warna putih. Jadi kita siram aja ke ini indukan ayam kita, indukan ayam KUB. Jadi kita siram aja ke mukanya, nih ke mukanya untuk antisipasi. Kita langsung semprot ke mukanya.
Kita semprot ke muka, tapi kalaupun dia mengenai badan nggak masalah. Jadi semua kita semprot. Ya, sangat mudah dalam penyemprotannya. Diarahkan langsung ke muka ayam. Nah, ayam kita ini baret rock. Nah, ini mukanya kita siram. Jadi ini untuk mengantisipasi ayam kita tidak terkena snot atau ngorok. Untuk ngorok. Nah, ini untuk sekarang produksi telur per hari lumayan. Ada 4, ini ada 2, ada 4, ini cuma 1 ini. Jadi per hari kita dapat telur, terus telurnya kita masukkan ke penetasan. Nah, ini ayam kita yang sakit, yang terkena snot. Nah, coba kita mau obati. Dia sudah bengkak, tapi seperti ini, matanya bengkak, tidak terbuka. Kalau sebelahnya masih ini, tapi kita tetap diobati. Nanti kita menggunakan GPU dan antibiotik. Nah, ini malas makan ini. Pasti kalau snot ayam jadi malas untuk makan. Seperti ini kosong ini, jadi kurus dia. Sementara itu teman-temannya semua ini seumurnya, nah, ini jadi malas makan. Jadi intinya sebenarnya snot itu kebersihan kandang, dan kalau ada yang sakit begini kita harus pisahkan. Ya, semprot. Jadi GPU kita masih ada, kita semprot. Nah, kita semprot kepalanya. Oke, antibiotik. Ini kita tabur di makannya seperti ini. Kita tabur langsung ke dalam matanya. Terus banyak lagi. Ya, kita beri makan. Ya. Oke, mudah-mudahan bisa. Ini kita pakai tetraklor untuk antibiotiknya, tetraklor. Ini masih Januari 2003. Itu. Terus, ini karena
ayamnya belum 1 bulan, jadi sampai umur 4 minggu itu setengah kaplet. Dia baru umur 1,5 bulan, jadi 2 kali sehari setengah kapsul untuk makannya, tapi setengahnya kita tabur di matanya. Nah, ini Coryza, Cholera, Pulorum, dan CRD. Nah, harap dibaca untuk telur. Kemudian untuk ini masih kita pakai larutan GPU yang kemarin kita buat. Ini larutan GPU, kita semprot ke ayam. Ini bukan hanya untuk pengobatan tapi juga pencegahan, jadi ayam kita bisa rutin sekali seminggu kita semprot. Kita akan semprot dengan larutan GPU. Ini GPU, ini loyo, tidak mau makan. Terus kita akan seperti ini, kita semprot. Satunya lagi enggak sini ya, loyo. Nah, terus kita kasih antibiotik. Apa ini antibiotiknya? Nah, tetraklor kita kasih satu-satu. Ya, kita mau panen telur KUB. Telur KUB. Nah, ini dia. Telurnya ini ada 5 ekor, 7 ekor betina, ini ada 5. Ada 5 butir. Terus ini ada 3 butir. Tuh. Kandang kedua ini hanya 2. Terus kandang yang sebelah ini ada 2, 3, 4 butir. Nah, ini. Nah, jadi totalnya hari ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14 butir per hari. Kadang 17. Tapi ini biasanya masih ada yang bertelur sore. Dan masih ada juga yang bertelur pagi. Ya, jadi sangat menguntungkan pelihara KUB. Kita dapat telurnya. Kita dapat telur setiap hari. Nah, ini bisa 2, bisa kita jual atau kita tetaskan. Kita tetaskan untuk mencetak DOC.